Lheng pat ni kisei le jan ni tuni kei kalung nom ha a en jong kaneh nom talou chu. Kalha jong pumset ahi chu na. Hiche Kimi Ralsum eibolna hi. I kivangsetna lutlut na hiche nu toh khun kamin hon ga kilou kit nam kati chu. Na. Kalunghang behseh tunia chu boxing challenge dinga kakou kigot le sapeng hon amatdoh ahi chu iti vanga vang pham kati kichil hen kati ahi chu na. Ahile tunia hi ama jail lut chu imacha tilou chu. Tunia hi eibol ngimsatna eidalhah ahi chu. Amin se chu koi ham kamin hon kilo jeh a eimin set dehsah ahi chu na. Vata vung hon nigelpi tou kei ding. Kamin hi Hoineilam ahi chu tahtah hi na. Ahile Facebook a hi min Kimi tai ahi chu. Ahile kaloinu, kajolnu, gospel singer Hoineilam ho. Ama jeh a jong khu kamin phatna tamtah um ahi chu. Kakithang-atpi ahi chu aman eihetpi lou vanga. Ahile tua hiche nun eibolna hi ve mong mong tavang o. Kei dinga ichan a lhaset um ham kati chu na. Ama jail a kilut chu ama jail lut khoh lou. Min se deh a eidalhah ahi chu chi. Chi nasatah a kapohnat ahi chu.